Cuando termine el evento, si alguien quiere jugar conmigo, me avisa. La palabra es Minecraft. Palabra Minecraft y el lugar. La palabra Minecraft y el lugar. La Vía Láctea. Vía Láctea. Vía Láctea. Vamos. Ay, ay, ay. Quiero ver esa energía. Quiero ver esa energía. Todo el mundo, vamos con las manos. What? Y se lo damos en 3, 2, Con Minecraft, fuego. esta mierda, resulta que yo estoy preparado. ¿Sí? Porque Minecraft de vez en cuando yo he jugado. Tú fuiste bueno en el pasado. Estoy viendo una estrella con un flow cuadrado. Démosle espacio en este plan. Ya entiendo por qué no rapeas, man. Hablo de despacio, igual que Gutan Clan. Y tú en las batallas aprendiste Tortilla Land. Yo aprendí Tortilla Land. Tú es ya lleno de pecado cual Carmaland. Entonces, este ya no tiene diversión. Les presento a Minecraft, pero sin segunda versión. Vaya que es triste, y que la gente grite eso cuando es un chiste. Te viste igual que en los malditos listen, como Rifted. Y lo tuyo como un creeper. Estás rico pero eres pecador. Eres millonario pero eres pecador. Como es pecador no lo mejoro. Parece Minecraft, se va a ir al infierno vestido de oro. Te dejo frente al rayo, un capataz, y ganarte la batalla en temáticas si soy capaz. Y en esto te saco el as. Me recuerdas una nebulosa, estás llena de gas. Estoy lleno de gas porque hago que la vida en la tierra sepa mucho más. Entonces ya no tienes fragancia. Yo soy como Minecraft, el tercer mundo es dominar una galaxia. Te pego en este sancocho, ya entiendo que te dejo mal por lo morocho. Parece que eres Sauron por las plays, y ya entiendo por qué te clavé como 8. ¡Tiempo! El aplauso para los raperos. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? La energía. Eso hace frío, pero así se nos quita. Exacto. Aplaudiencia. Vamos a conocer la decisión de los jueces. Pero cuentan ustedes, yo no voy a contar. Jueces, a la cuenta de 3, 2, 1. tenemos réplica. Otra vez. Vamos a embarcar a punta de aplausos a Darka Viva. Un ruido para Darka. Eso es. Ya saben, muchachos, 4x4, 3 entradas únicamente. Listo. Acá se define todo. Darka. Esa réplica no la vi, está más lejana que Neiva. Con ese maldito estilo que la gente le haga otro playback. En estas de rimas sabes que no me las contestas. Vienes de Tunja, ya entiendo por qué eres un chocolate por Villas de Leiva. Por Villas de Leiva. Este man cuando rapea no tiene esfuerzo. Porque yo soy bueno rapeando cada vez que subo mi rango y encima paso de intenso. Eres un menso, yo voy en el ascensor. No critiques a Boyacá, Boyacá trae la papa que te comes en el almuerzo. En esto te tiro siempre, hace barranco. Ya entiendo por qué no la sueltas, y siempre que sueltas media pareces otro manco. El bando, ya entiendo el ascensor del blando. Claro que traes la papa, pero yo traigo el humo y la gente me grita blanco. La gente me grita blanco porque resulta que estás tomando en el estanco. Te quedaste sin plata, sin familia y sin banco. ¡Ja! Por eso te jodo y yo sigo mi marco. No critiques a Boyacá, tiene tan poca población, pero muy falta abstractos. Falta abstractos y raperos buenos en el compacto, porque no he visto ni uno que le pegue bien a los acetatos. Y hace rato que te mato frente a este compacto al acto. Ya entiendo que eres otro de la papa, pero bien vienes por tractors. Pero ya no tiene la verdad, rapeando como yo quiero, yo sueno con realidad. La gente me dice que yo no tengo severidad, pero no importa nada porque le pego a velocidad. Este huevón critica a Boyacá y visita los pueblos cuando se hace Navidad. Esa batalla me gustó bastante. Queremos ver quién gana. ¿Ustedes quieren saber quién gana? ¿Quieren saber quién gana? A la Pues cuenta contemos a la cuenta de 3, 2, 1. Nuevamente réplica. Y les cuento cómo va a ser esta réplica. Por cierto, jurados,
es la última réplica, ¿ok? En esta ocasión va a ser 2 por 2. Cada uno va a tener 6 entradas e igual que la anterior, es temática totalmente libre. ¿Listo? ¿Lo tienen claro? ¿Jueces lo tienen claro? Vamos, querido Harold, ponme a sonar esa base. ¿Cómo sería? Vamos, escuchemos. Queremos esa energía. Y recuerden, acá no consumo. Acá tapabocas. Vamos. Vamos, querido Harold. Están los platos. Querido Harold. ¡Wow! ¡Wow! ¡Mano arriba! ¡Wow! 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 Y se lo damos en 3, 2, 1, ¡fuego! Si yo fuera tú diría, qué réplica tan cínica. Eres experto en criticar, pero no aplicarte críticas. ¿Viste cuántas soltaste de preparadas? Parecen el cinturón de fuego. Réplicas de nada. Son réplicas de nada, es el cinturón de fuego. Y San Andrés no viene nada preparada. Vaya que loca, San Andrés, y ahorita es tan idiota que me responde hablando de roca. Claro que estoy hablando de roca, loca, porque rocas te tiro y en manifestaciones poca. Por eso te gano, no hables tanto de tirar la roca, mejor mírate bien la mano. Claro, de eso estoy distante, tengo 5 rocas, soy Thanos con doble guante. Hey, y te mando al barranco, ¿de qué me sirve si no eres hombre y no tienes el guante blanco? Tengo el guante blanco en el estanco, tengo el guante blanco en España, porque hoy cae Franco. Vaya te retas, claro que cae el franco y tu valor se parece a una peseta. A una peseta lo domina. Mi valor es la multiplicación del dólar y la libra esterlina. Última, vaya porquería y tiene ese mismo valor que la economía de Somalia. ¡Tiempo! ¿Cómo era el aplauso? El aplauso. Es la última réplica. Uno de ellos se quedará en el camino y otro seguirá a ver si puede llegar a la final. Así es, vamos a conocer quién gana. A la cuenta de 3, 2,